Abasaye niko bagante gusegetwa kwelikia buna abagichikura na mono chinga kiombe gya APC kegenderete kulikia ase gusensio morobelio lyoma kadimna continuous voter registration aya nigo abasaye bakoneke muna gwetira so kwelikia buna abagichikura ne barachukanyora libagalia bene eligotenena ase na gusegotenena na goikaransa ase MS yoborai na ase amangana yoborai agokwanirwa omuntu tubakirega mutari gwanza mutwekero gutobaga mbere nindubura nyane gukumba tayi ntu muto kwenye kumatoromoke ora aki abasaba rega ekaraba kubuli biro wao emurasi ko bayigera no badayitwega si tokorere kipara tosomeri abana baye kibasari torosere bitaje murasi bono aki eto ina kirega busigeta abasaba rega yobatage tukubuli ekirogo kebo mwaka 2027 muso mwaka 2032 asobwendo kutoka niga gekogera wega tubachira mu busirana asoriyo kurete tobauti asoborai lakini baba tange sabali ya mabidi gutaka kimwasobiri abana gakibayeri baga gosoma nombobe none nae omwana bere class ko emyaka 3 ene 5 tokumana na driving school mabero nano mwaroride omuchana bakuburu kwensiekere wodi kisi county na abana bami tomulema mogende gali siko mubwate chikura so bungi moko nyara gotochora onye mubwate bigwanero usengaki kwata chikura tochora murayo buya dogo pesa ko keboke tokonga ni gire kidogo bacha tuwate na borako bansira tuwakore nene campaign bansira tuwakora bitogete na kite mbeke bera tega tutaite ko gibora ngwe vijana moto ajete vijana bigambe vijana ibiko angirabia toka kakiba kode gas ba taji na na tonya kopeke gas moto ra tubike vijana dia mno sana kwa kama ya so asa mahenge na alikutabanga nchoka nulisa ikero ko ngino ko seneta tutata basaya na itu tonyoro muntu okwani lugha yetu ko to understand bia oira amalamisha ito ase serikali ime tanyo kutume ko senaki wono ndoje kama mbiri ya ikire nongwana bro yote nega igande dorana abasaya murega omuchano tari inu tari mutu motari okora sometimes ntobwelete kero twachenjira mazingira wasesi system ekikikore tunambora yobuya